marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Ise do na jadi nangkok tu dolok ni Jahowa? Jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaonna i? Halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna. Asi ni roham do na mangaramoti hami sian na salaon rasirasa nuaeng. Jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, sai buhai ma rohanami, jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogunogum dohot pambahenanmu na balga i. Paian ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Patik di hita sadari on, i ma patik palimahon, sahat tu patik pasapuluhon. Tangihon hamu ma patik ni Debata. Palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Paonomhon, unang ho mamunu. Papituhon, unang ho manalangkup. Paualuhon, unang ho manangko. Pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Pasapuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sapulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na sitodosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu, alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangalo na hombar patikmi. Amen. Soba jolo jala pinggir laho tu dia langkami, otik nai ma Ho tarlombang dibaen hatangkangonmi. Mulak ma tu Tuhan Jesus, Sipalua tondimi, ndang ditulak Ho na dangol, boan nasa dosami. Nunga leleng Ho so sonang, buga nasa rohami, sai tarponjot dihilala Ho di angka dalanmi. Mulak ma tu Tuhan Jesus, Sipalua tondimi, ndang ditulak Ho na dangol, boan nasa dosami. Tatopoti ma dosanta di jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangulihon hami. Asi ma roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho, o Tondi Porbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum saluhut na bernit bina ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami, Ho ale Debata, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Las rohangku situtu, mida Jesus na lulu, manjalahi hajolmaon, ai Ibana paluahon jolma manisia i sian hamagoan. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na enet sian Jakobus 1 ayat 22 sahat tu 25. Marsingkasoring ma hita manjahahonsa. Gabe siulahon hata i. Alai gabe siulahon hata i ma hamu, unang holan pananginangi angka na paotootohon dirina. Ai dibereng do dirina, dung i laho ma ibana, gabe ndang diboto be rupana. Rap. Torus tu bagasan uhum halaoan na so denggan i, jala mian disi, i ma na marhite sian pangalaoonna. Anggo so pananginangi na mangkalupahon, siulaulaon tahe ibana. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, gabegabean sian Tondi Porbadia, godang so bubuhan. I do Tuhanta, na tumompa na bernit, di pahuman ni si Pilatus, na tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu bonutu dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan. Disi ma ibana paimulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sadunia na badia, huria topanilak Kristen angka na badia, dohot hiasa ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita. Hujaha ma di hita tingting manang piga-piga nomor na porlu siingoton manang siparhatahateon di hita. Nama Minggu, Minggu pa-24-hon dung Trinitatis, topik Unang lupa roham di Jahowa, jangan melupakan Tuhan. Nomor 3, ibadah. Ibadah sekolah minggu dan ibadah minggu diharapkan hadir 15 menit sebelum ibadah. C, 3C, ibadah minggu ujung taon parhuriaon manang parningotan di angka naung monding. Pada hari Minggu 26 November 2023, di ibadah pukul 7.30, 10, dan pukul 16.30, kita akan melaksanakan ibadah minggu ujung taon parhuriaon dan parningotan di angka naung monding. Nomor 4, persembahan. Hari ini, Minggu 19 November 2023, kita akan menyerahkan persembahan dalam dua amplop ke depan altar setelah khotbah, yaitu satu amplop untuk huria, pembangunan, dan pusat, dan satu amplop persembahan khusus untuk dana sosial atas meninggalnya Bapak Hanaikan Gultom. Persembahan bulanan dan tahunan, sehubungan sudah memasuki bulan November, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan tahunannya. Untuk informasi lengkap boleh menghubungi Bendahara Huria, Sintua Edita Pasaribu boru Gultom. Nomor 5, jemaat baru. Mulai hari ini, Minggu 19 November 2023, diterima menjadi anggota jemaat baru HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, yaitu keluarga Bolfauer Simanjuntak, Inang Eka Oktalina boru Simaremare, yang pindah dari Jemaat HKBP Aek Nauli 2, Resort Onattukka, Distrik 2 Silindung, beralamat di Perumahan Bank Indonesia, Jalan Suryalaya nomor 138, Cijagra, masuk sektor 7, 8, 12 Mabanseltim. Apabila ada hadir hari ini, kami mohon untuk bangkit berdiri. Tidak ada. Baik, nomor 6, berita pernikahan, warta 1 dan 2, Jackson Tommy Gunawan Nababan dengan Michelle Sharon Martinez boru Sirait akan menerima pemberkatan nikah. Maaf, saya ulang lagi. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Jackson Tommy Gunawan Nababan, SE, putra dari Bapak Maruli Nababan, Ibu Sintua Nurmala boru Sirait, SPD. Alamat Jalan Haji Yasin 3, nomor 78, Bandung, anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Sektor Cipaganti, dengan tunangannya Saudari Michelle Sharon Martinez boru Sirait, putri dari Bapak Darwin Australia Martinez, SH, MH, MA, dan Ibu Maya Cugani, SPD, beralamat di Jalan Duta Bumi 1, Blok A6, RT 1 28, Kelurahan Pejuang, Kota Bekasi. Anggota Jemaat Gereja Kristen Protestan Oikumene Halim Perdana Kusuma. Pemberkatan nikah, yaitu Sabtu 25 November 2023, pukul 8.30 WIB di HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, Jalan Sumedang nomor 2, Bandung. Warta pertama, akan menerima pemberkatan nikah Saudara Abraham Ferdinand Halomoan Lumban Tobing, ST, Ter, putra dari James Edward Lumban Tobing, Ibu Dr. Anda Mari boru Panjaitan, beralamat di Pesona Pasteur Residence, Blok A2, nomor 1. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, Sektor Dago, dengan tunangannya, Saudari Nova Linca boru Silaban, SM, putri dari Bapak Sintua Harles Silaban, SH, Ibu Rosda Aurelia boru Pasaribu, beralamat Jalan Cidurian Selatan nomor 98, Kelurahan Sekejati, Bandung, anggota Jemaat Huria Kristen Indonesia atau HKI Dame Bandung, Jalan Soekarno-Hatta 542, Bandung. Pemberkatan nikah, Sabtu, 2 Desember 2023, pukul 9.30 WIB di HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, Jalan Sumedang nomor 2, Bandung. Nomor 7, gereja kita akan melayangkan sakramen baptisan kudus pada hari Selasa, 26 Desember 2023, pada kebaktian pukul 10. Bagi jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis, mohon menghubungi sintua daerahnya masing-masing dengan membawa surat pengantar. Delapan, kebaktian penghiburan pada hari Sabtu, 25 November 2023, pukul 17, bertempat di Jalan Kopo nomor 255, Bandung. Gereja akan melayangkan kebaktian penghiburan bagi Saudara Edward Gultom dan keluarga R. Gultom boru Situmorang atas meninggalnya Bapak Hanaikan Gultom beberapa waktu yang lalu. Diharapkan jemaat sektor 7, 8, 12 Mebansel Team untuk boleh mengikutinya. Sembilan, berita Dewan Koinonia, PHD gabungan seksi perempuan. Pada hari Kamis, 23 November 2023, pukul 15 WIB, di gereja kita akan dilaksanakan ibadah PHD gabungan seksi perempuan Huria dan sekaligus penutupan seluruh PHD perempuan, dan sermon ini akan dipimpin oleh Pendeta Luspida boru Simanjuntak dengan topik 16 Hari Anti Kekerasan Terhadap Perempuan, 16 HAKTP, sesuai dengan himbauan dari PGIW Jawa Barat. Seluruh anggota seksi perempuan diundang untuk mengikutinya. PHD Ina Kamis, PHD Ina Hana, PSW Abigail, PSW Ruth ditiadakan dan bergabung dengan PHD gabungan. Berita Dewan Marturia, kebaktian doa bulan untuk bulan November. Pada hari Senin, 20 November 2023, pukul 18.30, bertempat di gereja ini akan dilaksanakan ibadah doa bulan November. Topiknya, Dungo ma ho jala martangiang, berdoa dan berjaga-jagalah, diambil dari Lukas 21 ayat 36. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Partangiangan sektor gabungan sebagai penutup dari partangiangan sektor seluruh gereja kita akan diadakan pada hari Jumat tanggal 24 November 2023 masuk pukul 19. Dan sebagai tuan rumah dari Mabansel Team, yaitu keluarga Insinyur M. Sirait, Inang Sintua J. boru Situmorang, bertempat di Jalan Sumedang nomor 2. Ucapan selamat ulang tahun. Dalam daftar yang ada pada warta jemaat kita, ada 21 nama yang berulang tahun dari tanggal 13 sampai tanggal 19 November. Apabila dari nama tersebut ada yang hadir di tempat ini, kami mau mengundang untuk bangkit berdiri. Tidak ada. Oh, ada. Tetap berdiri, Inang. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun. Dan firman Tuhan untuk yang berulang tahun terambil dari Mazmur 91 ayat 16, "Dengan panjang umur akan Kukenyangkan dia dan akan Kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripada-Ku." Sai pamahapokku do ibana sarimatua, jala pataridahononku tu ibana hatuaonku. Tuhan memberkati, selamat ulang tahun. Silakan duduk, Inang. Berita keuangan gereja kita dalam satu minggu, jumlahnya sebesar 31.049.100 rupiah. Untuk HKBP atau Huria, 11.953.695 rupiah. Untuk sentralisasi sebesar 10.986.305 rupiah. Kemudian untuk pembangunan sebesar 1.945.100 rupiah, dan lain-lain sebesar 6.164.000 rupiah. Penerimaan janji iman per 18 November 2023 berjumlah 152.303.008 rupiah. Demikian warta jemaat minggu ini. Tuhan kiranya memberkati. Kita satukan hati, kita berdoa. Puji dan syukur tetap kami panjatkan kepada-Mu, ya Allah, Allah kami yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, atas segala berkat, segala kasih karunia yang sudah kami terima, Tuhan, sepanjang minggu ini, bahkan sampai saat ini. Kau masih membolehkan kami datang dari tempat kami masing-masing, berkumpul di rumah-Mu ini, Tuhan, untuk bersekutu, memuji dan mendengarkan firman-Mu, Tuhan. Kiranya Engkau tetap memberkati kami dalam kehidupan kami yang masih Kau berikan bagi kami, Tuhan, di hari-hari yang akan datang. Dan tetap Engkau mengajari kami untuk bersyukur, berterima kasih atas berkat yang Kau berikan itu bagi kami. Dan biarlah melalui kami juga, Tuhan, orang-orang di sekitar kami boleh melihat kemurahan-Mu, kebaikan-Mu, dan kasih-Mu, Tuhan. Sehingga itu boleh membawa orang-orang sekitar kami datang kepada-Mu, Tuhan, menyembah Engkau sebagai Allah, sebagai Tuhan bagi mereka juga. Bapa yang baik, saat ini kami hendak berdoa untuk negara kami, Republik Indonesia. Terima kasih, Tuhan, Kau sudah memberikan negara Republik Indonesia bagi kami, Tuhan, di mana kami boleh berkarya, boleh bertempat tinggal, Tuhan, melakukan hal yang benar di hadapan-Mu. Kami mohon kiranya Engkau menguatkan kami, Tuhan, sebagai warga yang baik, warga yang patuh kepada hukum yang benar, Tuhan. Dan melalui kami juga, biarlah, Tuhan, berkat-Mu boleh mengalir untuk negara kami ini, Tuhan. Bapa, negara kami sudah masuk dalam tahun politik, di mana tahun depan, Tuhan, kami bangsa Indonesia akan melakukan pemilihan umum untuk memilih legislatif maupun presiden, Tuhan. Kami mempercayakan ini ke dalam tangan penyertaan-Mu, perlindungan-Mu, Tuhan. Berkati langkah-langkah yang sudah dan akan dilakukan, Tuhan, oleh panitia pemilihan umum, Tuhan, menjelang pemilihan presiden maupun legislatif. Kuasai negara ini, Tuhan, jauhkan negara ini dari hal yang buruk, hindarkan kekacauan, hindarkan perpecahan di negara kami ini, Tuhan, karena perbedaan pendapat, karena perbedaan keinginan, perbedaan pemilihan orang-orang maupun calon-calon, Tuhan, yang sudah dicanangkan, Tuhan. Biarlah suasana perbedaan itu, Tuhan, tidak membawa kami kepada saling bermusuhan, sehingga membuat negara ini pecah dan kejahatan lain menguasai negara ini. Hindarkan itu, Tuhan, dan ajar kami, Tuhan. Tuntun kami, siapa yang harus kami pilih yang sesuai dengan kehendak-Mu, Tuhan. Karena kami percaya apa yang sudah Kau tentukan pemimpin kami, itulah yang akan membawa negara ini kepada arah kebaikan, kemakmuran, kesejahteraan. Terlebih, Tuhan, kami orang-orang yang percaya ini, Tuhan, boleh dengan leluasa, dengan damai sejahtera beribadah kepada-Mu, Tuhan. Tunjukkan kepada kami, Tuhan, pemimpin yang benar pada saatnya nanti. Bapa yang baik, kami juga memohon kiranya mengajari kami untuk menghargai negara kami ini, Tuhan, tanah dan airnya, Tuhan, dengan sikap yang benar untuk melestarikan tanah dan air negara kami ini, Tuhan, agar melalui kami, negara kami ini juga boleh bersih, boleh lestari alamnya, Tuhan, yang memberi kenyamanan, ketenangan sebagai tempat tinggal kami. Terima kasih, Tuhan. Bapa kami yang di surga, kami berdoa buat saudara-saudara kami yang sakit saat ini, Tuhan, di rumah sakit ataupun pemulihan di rumah. Di antaranya yang kami bisa sebut, Amang S.R. Sibarani, Amang C. Hutajulu, Inang R.S. Sihombing boru Pasaribu, Amang J. Lumbantobing, Inang Doloksaribu boru Sinaga, Inang A. Simanjuntak boru Hasibuan, Inang S. Sinaga boru Tamba, Inang Sitorus boru Tambun, Inang T. Hutauruk boru Lumbantobing, Amang Sahati Purba, Amang E. Hutagalung, Inang L. Sihombing boru Simanjuntak, Amang M. Simbolon, Inang Tampubolon boru Samosir, Amang D. Manullang, Amang D. Pakpahan, Amang A. Manullang, Amang Sintua Doktorandus C. Gultom, Inang Sirait boru Gurning, Amang P. Silaban, Inang P. Manurung boru Silaen, Amang Sintua K.M. Panggabean, Inang Sintua C.L. Situmorang boru Pakpahan, Inang Hutabarat boru Purba, Inang Hutabarat boru Siregar, Inang Sintua H. Sinaga boru Siburian, dan mungkin ada nama lain, Tuhan, yang tidak bisa kami sebutkan di tempat ini ataupun di mana pun dia berada yang sedang menderita sakit. Kami tetap serahkan saudara-saudara kami yang sakit ini, Tuhan, ke dalam tangan penyembuhan-Mu, tangan penyertaan-Mu, dan biarlah Engkau memberikan keyakinan bagi mereka, Tuhan. Engkau ada di sampingnya, Engkau ada di hati mereka, Tuhan, yang berikan kekuatan, walaupun dalam sakitnya, Biarkan mereka yakin bahwa Tuhan akan memberikan ketabahan, yakin bahwa mereka akan disembuhkan oleh Tuhan. Karena itu Tuhan, berkati upaya yang sudah dan akan dilakukan melalui obat-obatan, melalui hal-hal yang dimakan yang benar, yang seturut dengan kehendak-Mu Tuhan. Berkati juga dokter, para medis. Pakailah semua itu Tuhan sebagai cara-Mu untuk memberikan kesembuhan bagi mereka. Sehingga pada waktu-Mu Tuhan, mereka boleh sembuh dari sakitnya, boleh bangkit dari tempat tidurnya, dan boleh datang ke gereja ini Tuhan untuk bersekutu, memuji dan bersyukur kepada-Mu Tuhan. Kami juga berdoa buat keluarganya yang menemaninya Tuhan. Tolong Tuhan mereka juga berikan ketabahan, kekuatan, dan melalui mereka juga Tuhan, Kau boleh mendukung pada proses penyembuhan saudara-saudara mereka yang sedang sakit saat ini. Terima kasih Tuhan, Bapa yang baik, kami mau berdoa buat mereka yang saat ini sedang merindukan pekerjaan, merindukan teman hidup, dan merindukan anak. Sendengkanlah telinga-Mu ya Tuhan kepada jemaat-Mu yang sedang merindukan itu semua Tuhan. Wujudkanlah itu Tuhan demi kasih-Mu kepada mereka Tuhan. Sehingga pada waktunya Tuhan mereka boleh menerimanya itu semua berkat daripada-Mu dengan hati yang penuh kegembiraan dan damai sejahtera. Terima kasih Tuhan, saat ini juga kami berdoa untuk jemaat-Mu HKBP Bandung Reformanda Tuhan, mulai dari anak-anak sampai lansia. Tolong mereka Tuhan dalam kehidupan mereka, tolong mereka dalam segala aktivitas mereka Tuhan. Pertumbuhan anak-anak yang sedang dalam pertumbuhan dan juga pendidikan, Engkau wujudkan apa yang menjadi cita-cita mereka Tuhan. Orang tua kami juga Tuhan, terutama lansia, berikan kesehatan. Biarlah mereka boleh menikmati segala berkat yang daripada-Mu Tuhan di masa usia lanjut mereka Tuhan. Remaja naposo juga Tuhan dan pendidikan yang dijalani, Tuhan ajari mereka, Tuhan ajari mereka juga untuk memanfaatkan kehidupan mereka dengan hal-hal yang positif. Terima kasih Tuhan, Bapa yang baik, kami berdoa untuk pengadaan fasilitas ruangan di lantai 2 dan basement. Kami tetap memohon berkat-Mu Tuhan. Engkau yang memenuhi hal yang perlu, fasilitas untuk ruangan lantai 2 dan basement ini Tuhan. Sehingga kami boleh lebih leluasa lagi, lebih baik lagi Tuhan, dan memanfaatkan tempat tersebut untuk pelayanan sekolah minggu, naposo maupun orang tua. Terima kasih Tuhan, saat ini kami berdoa untuk gereja-Mu, HKBP Persiapan Lembang dan Sumedang. Segala pergumulan yang mereka sedang jalani, hadapi, Tuhan tolong mereka. Tuhan tetap menyertai mereka. Tuhan ajari parhalado, pemajelis sana Tuhan, bagaimana mereka harus mengerjakan pelayanan di Lembang maupun di Sumedang. Berikan tempat yang layak pada mereka Tuhan, untuk mereka boleh dengan leluasa, dengan sukacita, tempat sebagai ibadah mereka Tuhan, minggu demi minggu Tuhan, sehingga itu boleh membawa kebaikan bagi mereka dan terlebih Tuhan, firman-Mu boleh didengarkan, boleh disampaikan ke sekelilingnya Tuhan, dan semakin banyak orang yang percaya kepada-Mu. Terima kasih Tuhan. Bapa, sebentar kami hendak mendengarkan sebagian dari firman-Mu yang akan dibawakan oleh Pendeta Luspida boru Simanjuntak. Pakailah hamba-Mu itu Tuhan sebagai alat-Mu, cara-Mu untuk berbicara kepada kami, sehingga kami mengerti dan tahu apa yang harus kami lakukan seturut dengan isi hati-Mu Tuhan dalam kehidupan kami. Urapi kami semua Tuhan, berikan telinga yang baik, hati yang baik Tuhan untuk mendengar dan menerima firman-Mu. Terima kasih Tuhan, kami serahkan seluruh hidup kami dalam tangan-Mu. Di dalam Kristus kami berdoa. Amin. Imbur rohangku tu Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus, ihuthononku do Tuhan Jesus, ndang olo au sumurut be. Sai hutundalhon haporseaonku, Debata sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, turpuk jamita di Minggu pa-24-hon dung Trinitatis. I ma sian 5 Musa, bindu 8 ayat 7 sahat tu 18. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma saluhutna. Ai Jahowa Debatam manogihon ho tu tano na denggan, tu tano na marbatang aek, marmual dohot martaho, angka na mabaor di rura dohot di dolok. Sada tano hatubuan ni eme, jagung, hau anggur, hau ara, dohot dalimo, tano na marmiak jetun, jala na marsituak ni loba. Sada tano na so pola marhangaluton, panganonmu rotim disi, jala ndang hurangan ho di manang aha. Sada tano batuna do bosi, jala sian dolokdolokna tarhali ho tombaga. Ia dung mangan ho jala bosuran, ingkon pujionmu do Jahowa Debatam. Ala ni tano na denggan naung nilehonna i tu ho. Antong ramoti ma dirim, asa unang lupa roham di Jahowa Debatam. Gabe ndang diradoti ho angka tonana i, uhumna dohot aturanna, angka na hutonahon i tu ho sadari on. Asa unang ia dung mangan ho, jala bosuran, jala dipauli ho angka bagas na uli diingani ho, tole lombum, dohot birubirum, lan sinur do jala ganda perak, dohot sere di ho, ganda huhut saluhutna di ho. Hape lam dipaginjang ho roham, jala lupa ho di Jahowa Debatam, na manogihon ho ruar sian tano Misir, sian bagas parhatobanan. Ibana manogunogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut, inganan ni ulok, tulung, api dohot naga dohot hala, tano hasang huhut na so marisi aek. Ibana tahe paruarhon di ho aek sian dolok batu na pir sahali. Ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan, na so tinanda ni angka ompum, asa ibana paserep roham dohot mangunjuni ho, asa marhasonangan ho bahenonna di ujung. Asa unang dohononmu di bagasan roham, gogongku sandiri dohot huaso ni tanganku mangomo di ahu hamoraon. Ingkon paingotingoton ni roham tahe Jahowa Debatam. Ai Ibana do mangalehon gogo tu ho mangomo angka arta i, asa pasohoton padanna naung niuarihonna tu angka ompum songon na andar sadari on. I ma sahatna tu hita angka na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Na parjolo sahali, jangan pernah lupa akan Tuhanmu. Ketika kita datang, duduk, beribadah, kita vertikal kepada Tuhan, kita horizontal dengan sesama, kita lihat kiri kanan, maka kita akan mengatakan hari ini, jangan lupa kepada Tuhan. So tung dihalupahon ho Tuhanmi, ai i do na manarihon ngolum. Adong sada barita mardongan poda, i ma taringot tu sahalak raja. Raja na bisuk jala na bijaksana. Goar ni raja on i ma Raja Aleksandria Agung. Di sude angka pardalananna banyak orang salut sama dia. Kenapa salut? Karena dia hadir untuk memotivasi, untuk jadi contoh, dan untuk menjadi pelaku dari apa yang dia katakan. Dung di hatuatuaonna Raja Aleksandria Agung on, hira di hatuatuaonna i marragam ma sahit tu pamatangna, hira na diboto ibana ujung ni ngoluna, ro ma ibana, dijou ibana ma angka jenderalna, didok ma songon on: Marpungu ma jo hamu bah. Adong naeng sitonahononku tu hamu, ninna Raja Aleksandria Agung on ma. Dung marpungu jenderal on, didok ma, adong tolu pesan yang akan saya sampaikan kepada kalian. Kalau boleh, tiga pesan ini nantinya kalau sudah saya meninggal, lakukan, dan jangan satu pun yang tidak dilakukan. Jadi ro angka jenderal i, didok ma: Aha ma, rajanami, sidohononmu tu hami? Aha ma sihobasannami? Ninna angka jenderal i. Ro ma raja i, didok ma poin parjolo: Molo mate ahu annon, jou ma sude angka dokter-dokter spesialis, na sai mangobati ahu, na sai mambaen ahu asa malum. Dok ma tu nasida, molo mate ahu, bangkengki ingkon nasida mamboan sahat tu udean. I ma na parjolo. Molo mate ahu, panggil dokter-dokter spesialis yang selama ini memberikan aku kesembuhan dari ragam penyakit, dan katakan kepada dokter-dokter itu supaya mereka membawa mayatku ke liang kubur. Na paduahon, molo dung mate ahu, ingot jala ulahon. Aha ma i? Sude artangkon, dison adong mas, dison adong hepeng, dison adong sertifikat ni tano. Molo boi, ulahon hamu ma on. Dari mulai istana ini sampai ke liang kubur, saburhon ma sude artangkon, hepeng on di pinggir dalan i, asa ibuat angka rakyat i, ninna raja i. Baru na patoluhon, molo boi, ingot jala ulahon hamu ma. Molo mate ahu, dua ning tanganhon, dung di bagasan peti ahu, dung ititip, dung itutup peti i, baen ma harbe-harbe tu luar. Unang pamasuk tu bagasan, alai baen ma tu luar. Bingung jenderal i. Aha do maksudnya on? Jadi sada sian jenderal i sai sungkun-sungkun tarsonggot apa maknanya dokter spesialis. Adong do angka tentara, adong do jenderal, adong do hami laho mangangkat peti mayatmu. Kenapa harus dokter? Kenapa harus semua hartanya dibuang, diberi di jalanan, ditaburhon di jalan i sude? Boasa ingkon dibaen di luar tanganna i? Ro ma imana i sungkun ma, raja na bijaksana, raja na bisuk, alusi ma jo sungkun-sungkunhon. Aha do lapatan ni saluhutna na nidokmi, asa huboto hami annon patorangkon tu rakyatmon, ninna sahalak jenderal ma. Jadi ro ma raja i, didok ma, na parjolo, molo hudokkon pe dokter annon mangusung bangkengku tu udean, boto ma. Boi do godang dokter spesialis pamalumhon angka ragam ni sahit. Alai ndang boi dokter spesialis laho paganjangkon umur ni jolma. Alani terbatas do nang hamaloon ni dokter spesialis. I do umbahen na asa ditanda dokter i nang dirina. Kalau untuk memanjangkan umur, tak satu pun dari dokter spesialis yang bisa memanjangkan umur manusia. Boasa ingkon hudok sude artangki baenon di dalan? Ala ro ahu tu portibi on di bagasan ndang adong na huboan. Alani i do asa hudok disebar di sepanjang jalan sampai ke kuburku, itu artinya harta yang ada padaku, harta yang kucari, harta yang kukumpulkan itu tetap tinggal di dunia ini. Tak satu pun harta itu bisa kubawa. Maka sebarlah itu, karena masih banyak orang yang membutuhkan itu. Baru na patoluhon, boasa ingkon hudokkon tanganku ndang pala itutup di bagasan peti. Naeng dohononku do tu hamu, saya datang ke dunia ini dengan tangan kosong, maka saya kembali. Molo mate ahu, tong do tangan kosong. Dung dibege jenderal i, hohom ma nasida. Alani dipastihon Raja Alexandria Agung i ma bahwa hidup ini adalah anugerah. Ia ngolu on i ma silehonlehon ni Debata do. Hidup kita ini pun adalah pemberian Tuhan. Alani ingkon botoon ni na mangolu do mandok mauliate. Kita yang hadir saat ini, kita yang mendengarkan firman ini harus mampu mengucapkan rasa syukur kita kepada Sang Pemberi hidup. Tidak lain adalah Tuhan. Alai na masa di pardalananta on, amang inang, apakah kita ada di dalamnya atau tidak, saya tidak tahu. Sada sahit ni jolma saonari mura-mura lupa. Sada sahit ni jolma saonari mura-mura lupa. Ala sada sahit i do i, gabe adong ma istilah ni paramedis, amnesia. Lupa. Kehilangan ingatan. Dia tidak mengenal lagi dirinya, ndang itanda be ise ibana, ndang diboto be songon dia ngoluna. Amnesia itu adalah kondisi lupa yang tidak mengenal dan dia tidak mengenal dirinya. Dohonon ma, amang inang, penyakit ini penyakit yang mengerikan. Dan lebih mengerikan lagi, tingki ndang itanda dirina. Adong do ruasta, ibana didok otak kecilnya menyempit. Jadi nisungkun ma, marga aha do ho, amang? Alusna, hehehe, hehehe. Marga aha do ho, amang? Ndang iboto. Alai amang, sada kelebihanna. Molo huendehon, husomba Ho Tuhan, sahat tu na sae ayat sada i diboto. Ise do goarmu, ningku. Hehehe. Ise do tahe? Penyakit lupa. Alani i do hamu angka amang, molo idokkon pe penyakit lupa itu adalah penyakit yang mengerikan, molo ndang ditanda dirina, molo ndang diboto be margana, molo ndang ditanda be keluargana. Aha be jambarmu di tonga-tonga ni ngolu on? Jala laos i do diondolhon di turpuk on. I do na nidok ni si Musa tu bangso Israel. Unang lupa roham tu Jahowa. Aha na naeng dohonon ni si Musa tu bangso i? Sungkun-sungkun. Aha do mambahen hita lupa tu Debata? Hea do hita inang lupa tu Debata? Hea do hita sipata mandok, ah, tidak ada Tuhan itu. Olo do i tarida. Molo apala ponjot roha, molo apala ndang tarida na nijalahan, nggak ada mungkin Tuhan itu. Kita mungkin lupa sama Tuhan karena penyakit. Boi do lupa hita tu Debata alani hamoraon. Boi do lupa hita tu Debata alani hapistaran. Boi do lupa hita tu Debata ala naung hasea ngolunta. Boi do lupa hita tu Debata ala merasa hita lebih kuat dari yang lain. Alai didok si Musa, tongtong di situasi dia pe, tongtong di pardalanan dia pe, taingot ma Debata. I do umbahen na dilumbahon ibana tu bangso Israel, jas merah. Jangan pernah lupa akan sejarah. Ro ma si Musa, didok ma tu bangso Israel, ingot, tingki di Mesir hamu 430 taon. Ise do manarihon hamu? Ingot, dung malua hamu sian Mesir, di pardalanan mandalani dolok-dolok rura, sipata ndang tarida aek, sipata ndang tarida borngin dohot arian. Ingot, 40 taon di pardalanan, di parhorsihan i, ise do manarihon hamu? Molo dung sahat annon di tano Kanaan i, disi gok situak ni loba, angka na tonggi dapotmu disi, di inganan na binagabagahon ni Debata i, so tung lupa ho tu Debata. Ingot ma, disi hilalaonmu bahwa Tuhan itu campur tangan akan kehidupanmu. Musa mengajak bangsa itu, mari kita menghitung, mari kita mengingat semua berkat-berkat Tuhan. Songon na i DT kan didokkon do, berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum olehnya. Orang yang mengingat berkat-berkat Tuhan, dia akan kagum karena berkat-berkat itu tidak pernah berkesudahan. Porsea do hita disi? Porsea. Jangan hanya meminta. Diberi kita kerja, diberi kita keturunan, diberi kita kesuksesan, diberi kita jabatan, kita kaya, kita terhormat, kita punya rumah, kita punya mobil, kita menjadi tuan takur, kita sehat, tidak sakit. Ingkon ingotonta. Ingkon mamilangmilangi do hita. Mampu menghitung, berhitung berkat Tuhan. Kalau kita menghitung berkat Tuhan, ndang gabe dohononta hita siginjang diri. Alai halak na manghitung pasupasu ni Debata, naeng parataratahon do i di dirina. Kalau tidak Tuhan yang bekerja dalam diriku, aku tidak siapa-siapa. Molo diparatarata ho pasupasu ni Debata di ngolum, disi ma ho mampu manghatindanghon, berkat Tuhan, aku ada di tempat ini. Amang inang, sipata molo binereng pardalanan ni ngolu on ate. Nantoari sada 2 minggu na salpu. Etek, na aha ma nipi ni inanta on. Kaluar ma ibana sian jabuna. Ibonceng boruna, i jolo dohot i pudi. Di kota Lembang i, mamolus ma bus. Ibonceng boruna on. Dua ni. Ate, na aha ma nipina ate. Hami pas mamotokopi acara. Pintor ro ma bus on, Pus ninna, hona tu kareta i. Inanta i dompak kiri terlempar dohot sada boruna. Alai na diboncengna i masuk tu ban ni mobil i. Putar ma satonga simanjujungna i. Mate i tempat. Aha ma nipini? Tapi itulah fakta. Kita nggak tahu bagaimana kita. Tapi selagi kita mampu mendengarkan firman ini, Tuhan mengajak kita, hitung berkat-berkat Tuhan. Ndang sala jolma mamilang-milangi pasu-pasu na pinasahat ni Debata tu ibana, asa diboto sude angka jolma mandok mauliate. Alani i do hamu angka amang inang, didok ma di 5 Musa bindu 6 on, dipatolhas si Musa ma. Aha didok si Musa tu angka natorop i, tu angka bangso i, ajarhon ma hata ni Debata di sude tingki. Tingki mangkatai, tingki modom, tingki manonton, di sude partingkian. Inang, jujur ma jo hamu, hea dope hamu rup dohot anakkonmuna manjaha hata ni Debata? Atau kita sudah sama-sama sibuk? Sibuk dengan handphone masing-masing. Sada jabu alai ingkon boi do hita marhandphone, eta mangan ninna, i kamar ro anakna. Alai sian dapur ro inanta i marhandphone, ayo makan. Sibuk dengan IT yang terjadi merusak kadang komunikasi di tengah-tengah keluarga. Naeng dohononna, supaya kita berpusat. Molo didok hata i, hatahon i di ganup tingki, asa unang songon na masa i hita angka amang inang, adong jea di hita, tabaen viral marhite TikTok. Aha ma nuaeng na terjadi, adong sada ina, amantana i mambuat pelakor, ibaen ma, i do kan Pak Rio, hudokkon pe tu ho, tingki marsahit ho, au do mangurupi ho, tingki marsahit ho, au do mambaen ho mulak sian rumah sakit, anggo so au, ndang mulak ho sian rumah sakit. Hape pelakormi, mambaen hansit rohangku tu pelakormi, i ma, tingki dihina ibana omakku do itongku. Semua itu, IT itu sudah membuat kita semakin jahat kalau kita tidak bisa mengontrol dengan baik. Saudara, lihat hinabalga ni na tajalo sian Tuhan i. Unang halupahon, unang ma songon peribahasa na mandok, lupa kacang akan kulitnya. Orang yang melupakan berkat, orang yang melupakan teman, orang yang melupakan kesuksesan, orang yang melupakan perjuangan orang tuanya, madabu ma i tu dosa. I do umbahen na adong ende Batakta i kan, goar ni si Mardan terkenal do di halak Batak. Endehon, songon si Mardan i, songon si Mardan i. Boha si Mardan? Didok muse di ende i, na lupa marina, na lupa marama. Ada yang lupa kepada orang tua. Anda sukses, jangan pernah lupa kepada siapa yang menopang engkau. Nats ini mengingatkan manusia-manusia yang melupakan dirinya, manusia yang melupakan berkat Tuhan, gabe didok ma marjea. Marlapatan, ndang marlapatan be ngoluna i. I ma panindangion, molo lupa tu Debata, molo lupa tu na memperjuangkan ibana. On sijamitahononta ma on tu angka pinomparta. Ingot ma di partingkian on, tung godang do halak mangkalupahon Debata. Alani aha? Tontu alani hamoraon nangkin. Tontu alani jabatan nangkin. Tontu alani huaso nangkin. Taida ma di na masa parpolitikan ni negaranta on. Ada istilah sekarang politik dinasti. Ada istilah politik kekuasaan. Ada istilah politik lupa diri. Gabe sipata ndang mambaen nyaman hita di parsaoranta. Ala Alai sebaliknya, adong do na paingothon hita, unang lupa di pasupasu i. Dia ma i, molo tabege nang ende na viral, na nidokna margogo ijur bari. Disi didok, huhilala do inang, huhilala do amang, burjumi, burjumi, tu hami gellengmu. Didok disi, di hapogosonta i, ndang dipatarida ho. Mengkel ho, mengkel ho, nang pe loja ho. Margogo ijur bari ho amang inang. Pasingkop laho naung. Di roham, di roham, unang hutaon be songon na tinaonmi. Baru didok i parpudi, mauliate ma di ho amang inang. Na uli na lagu, sahat do, saut do, sude tangiangmi tu hami gellengmon. Molo di jolonta do anakhon i mandok songon i tu hita, ndang las rohanta? Molo di jolonta do nuaeng angka ianakhon i mangendehon i tu hita, ndang bangga hita? Maka benarlah pepatah mengatakan, tidak jauh buah dari pohonnya. Molo bagak do natuatua i mangarahon na denggan tu natorasna, ingkon ingoton ni ianakhon i do i saluhutna. Tontu hamu angka amang inang, i ma mardalan. Alai tabereng ma angka na mancuasaehon, angka na lupa di pasupasu ni Debata. Ndang tu dia i. Siapa menggali lobang, dia akan jatuh ke dalam lobang tersebut. On ma ra parpudi taringot tu barita mardongan poda. Sada contoh do. Adong do halak sipanggarpanggaron. Molo dung adong ibana, ba, lomolomona mangkatai. Di sada lapo, adong ma rame halak marpungu. Jadi, adong ma sada ama, lima jarina lima ning mamangke cincin. Jadi, sainnainna ma buti. Ibana ma sibegebegeon. Ibana ma holan mangkatai, na asing mangkatai. Sai hira satongkin, alai ibana ganjang. Adong ma sada ama. Cincin on sude, gabe 10 ma cincinna on, ala 10 jarijarina. Adong ma ama manungkun dohot, barani ma ibana mandok songon on. Amang, lae, inna. Marga aha do hamu, inna. Jadi ro ma ibana, idokkon ma. Marga Lubis. Inna tong. Hape iponna sude gigi mas. Marga aha do hamu tahe lae? Marga Lubis. Inna. O i do? Bah. Aha karejomuna? Marbisnis. Inna. O i do te. Marbisnis. Bisnis aha hamu, inna. Daong. Idokkon, bisnishu, bisnis buncis. Inna. Jadi, pake akhiran S ma di pudi, tingki gigi mas i jolo. Berjalan sepanjang hari, bulan demi bulan. Di sada tingki ro ma muse amanta na manungkun nangkin tu lapo i. Adong ma hundulhundul. Songon na gale pamatangna. Bah, songon na hoho ma amanta, ninna rana. Alai hera na hea do hubereng rupani an, ninna ibana mantong kan. Ma, molo adong angka marga i dison sotung, ndang na maraha da, angka ilustrasi kehidupan do. Jadi ro ma, idokkon amanta i ma, lae, sai hera na hutanda do hamu, inna. Marga aha do hamu tahe, inna. Marga Gultom. Inna, i tor tutu buti. Marga Gultom, inna. Bah, i do. Sian dia hamu, inna kan. Sian si Gottom. Inna. Tutup. Bah, i do. Aha ulaonmuna? Mangottom. Inna. Hape na lobangon do. Jadi, boi do marhusar songon ende ni korta i, Portibi on boi do songon sorha ni padati. Na sangap i boi marlea, na lea i boi marsangap, na mora i boi marpogos, na pogos i boi mamora. Hidup kita silih berganti. Tingki mamora si Lubis i, marga Lubis. Dung marpogos ibana, marga hidup. Jangan pernah lupa akan sejarah. Jala i ma naeng berengonta hamu angka amang inang. Molo tung disongguli hita marhite tema nangkin, unang lupa tu Debata, jangan pernah lupa kepada Tuhanmu, maka dikatakan kepada kita, barang siapa melupakan berkat-berkat Tuhan, hata Batakta i do mandok tu ripurna tu magona. Barang siapa melupakan berkat-berkat Tuhan, dia akan tidak nyaman. Kita melihat di sepanjang sejarah kehidupan, belum ada orang yang melupakan berkat-berkat Tuhan itu, hidupnya nyaman-nyaman saja. Boi do ibana mardalan jeges di sihatoropan, tapi ending kehidupannya dia menderita. Alai manang ise halak na so ginjang dirina, na olo mandok mauliate tu Debata, molo di bagasan pardalanan ni ngoluna, sai didok, semua ini ada bukan karena kekuatanku, bukan karena kemampuanku, tapi ini semua titipan Tuhan. Maka di situ ada pernyataan, pasu-pasu na godang, i ma roha na sonang. Dia tidak melihat saya bahagia karena saya banyak uang, tapi hati saya bersuka karena saya diberkati oleh Tuhan. I do umbahen na nangkinan pesan ni Raja Alexandria Agung i, yang bijaksana, na bisuk i, mangarahon tu jenderalna i. Ndang adong siboanon sian hasiangan on. Saya hadir dengan tangan kosong, maka saya juga kembali kepada pencipta saya dengan tangan kosong. Tapi hati saya bersukacita. On ma tu hita amang inang. Mari hitung berkat Tuhan. Dan jangan pernah lupa, berkat Tuhan itu tidak pernah habis-habisnya. Sahat tu na matua ho, sahat tu na matua hita, Tuhanta do mandongani hita. Aku akan menyertaimu sampai akhir zaman. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, nunga hutangihon hami hataM na badia i. Songon angka na porsea hami, dipalumba Ho hami Tuhan, asa unang lupa hami tu Ho na mangalehon asi-asi di ngolunami. Unang lupa hami tu Ho na mangalehon hosa hangoluan di hami. Ale Tuhan, tutu boi masa do di parngoluan on. Molo godang artanami, molo parjabatan hami, molo godang Tuhan sinamot di hami, boi do angka i mambahen hami Tuhan merasa hebat, jala mandok, i sude sian dirinami sandiri, i sude ala ni gogonami. Ndang hupatujolo hami Ho Tuhan di angka na adong di hami i. Alai marhite hataM di arian on, di parmingguonnami on, unang lupa hami Tuhan, dohononnami ma sude, molo adong pe di hami manang aha pe i, sian Ho do haroroan i. Antong ajari hami mandok mauliate. Pasu-pasu hami parhaladoM, pasu-pasu nang ruas ni huriaM. Mamilangi sude angka pasu-pasu i. Ala disi do Tuhan hubereng hami balga ni holong ni rohaM tu hami saluhutna. Antong on ma hami Tuhan, pasingkop ngolunami. Di na hurang lobi hami Tuhan martuhanhon Ho, ajari hami, asa boi hami Tuhan gabe halak na tongtong mandok mauliate di sude partingkian di pardalanan ni ngolunami. Pardosa na godang do hami. Badia do anggo Ho, sai sesa saluhutna dosanami, asa tama hami hasahatan ni pasupasum. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo jala tangihon tangiangnami. Amen. Tangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho na so husahathonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Timbul rohangku tu Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus. Ihuthonon-ku do Tuhan Jesus, ndang olo ahu sumurut be. Hutundalhon haportibi on, silang ni Kristus ma hudapothon. Sai hutundalhon haportibi on, ndang olo